Ani khabangni mari ke jing song nor bahai tongbai kaham tongma nyambla ang khakai nor kaham tong hne mungsa kuno hamya rongoi tong comment box comment kai chale ta mangai tong inge tini ang nong bai kaisa khorak takungni langma bai kedal jak la bostoi na sanan bagai ang tini phaikya hindi ke khana nyale no la bostoi no selabai buri hamjak tonglaimani 1 বছর 2 মাস angkha o 1 বছর 2 মাস o borok bahai ke hamjagi tonglaikya utam angkha abo sai khnar nai no khanai tong borok khorok nei mobile bai chimi se kokrok ma sau aboni bisingbo a jora o bore hinge mobile pai re jagya ko bini amani mobile rok bai se jora jora kokrok ma sau haite no borok jora khogobo malai layo tobo ke borok bisima malaya mobile rok bai chimi se contact khai tonglai jao borok khorok nei no salja wansuk laikya asa khake mobile bai chimi contact khai tongoi mangala kha borok khari thanglai ni kokrok chab laikya hake kok chab lai hake wansuk lai mani yagulo hanke no bore chilani nogo phai bai kya a phai mani yagulo borok khorok nei no belai bekha tong thlai jak belai khatong khajang lai jak aw hamjona borok siga naw hunke ba tong thok sinai no bele khatong khajang sinai bele hai diba phiaba borok ni o tong thok ma o khatong khajama abo srapsa sangsiu tamni hunmale atini horo hunke no o borini ma phasong phaiei borini tlang thang phaikya apuro horni 11:30 ok tamjak oro je borini ma phasong borini tlang phaimani tamni bagi tlang phaikya hanke chela hanke nukhung chikoni sajla boroi hanke nukhung kotoni sajikba borini ma phasong chela songna sajagya angei bini sajingno a horono phaina phaikya o takuni kami hinke hejamara simna area ni aw abon ma sau khapani mari ke sing song chela rok hinke jesek pan nukhung kotoni sajlang theng borok hinke nukhung chikoni bori lefan naw phia nukhung kotoni bori rok hinke nukhung chikoni chela no naya abo tamni abo hinke borok na hamjama kalaliya rang pusana hamjage se kaijama kalaisu khajani mari ke sing song no o kok thayo bahai engja pomtei haima tong nong khani ko ana kisa comment box o comment khai sari please